Faafetai i le Atua, faafetai i lo tatou Tama i le lagi, o ia lava na faapena ona ia leoleo i lo outou soifua faapena foi ma lou ola. Mafai foi ona toe maua lenei avanoa taua aua foi se faaopoopoga o le tatou polokalame masani o le Toe Tepa lea i le Aiga. Le agaga fiafia lea ma le faaaloalo i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le tatou Matai alofa ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai. Le paia maualuga o le tatou atunuu e faafeiloai mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, faapena foi le aufaigaluega paia a le Atua, faapena ona faafalelemalu e talaiina le talalelei a Iesu Keriso. Ia o e foi sa galulue i tausaga e tele ua malolo mai, manumalo, faafetai tele lava, faafeiloai atu i le faaaloalo tele ia te outou uma lava, po o fea lava le tafa o le kelope o lo o faapena ona e mafuta mai ai, faafeiloai atu ma le faaaloalo ia te outou uma lava, le paia maualuga o le tatou atunuu, pea lava o alaala ma papaaao ai nai tuaasinasina mai matua, ia e oo lava foi i totonu o tatou aiga, aiga potopoto, i matai, o faletua ma tausi, faafeiloai, faamalo lava tele galuega taua o lo o faatinoina i totonu o tatou aiga, faamalo lava ia te outou. Ia o aiga uma lava, faafeiloai ma le faaaloalo ia te outou uma lava, tinā ma fanau, nofo a alo, o fea lava le atunuu o lo o faapena ona e alaala ma papaaao ai. Faafeiloai atu i lou aiga i lenei foi aso fou. I totonu lava ia o Niu Sila nei, ia aemaise le pitonuu nei o lo o alu atu ai le tatou faasalalauga a le Radio Samoa. Ia ua sui foi le tau, ua malulu lava le nuu, ia ae faafetai o lea ua susulu mai le la i lenei foi taeao. Ia ae o le finagalo o le Atua ma Lona agalelei e le tea lea mo i tatou uma lava o fea lava le atunuu o lo o faapena ona e alaala ma papaaao ai. E afio mai ai le Atua i taimi uma lava. Faafeiloai ma le faaaloalo i le tatou atunuu nei o Niu Sila. Feau ma galuega ma outou uma lava, manatua pē lava ona avatu e na tuua o tatou atunuu pele o Samoa e afifio mai i Niu Sila ona o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga. Ou te tuliloaina ai pea lea vaega taua i taeao uma faapenei, aua pei lava ona ou avatu, na e afio mai ma ou sau e saili malo ma saili manuia, a lea ua faaeaina, e ese le mata, ou te mimita lava au, aua o se tinā Samoa ta te vaai i le matagofie faaeaina o tatou ai ua tulai mai o pisinisi a aiga lava ia, ioe, e i ai ia pisinisi a tagata papalagi, a o tatou tagatanuu Samoa manaia, o faleaiga, o taavale, e faapena ona feaveai ai o tagata, faapena foi, pei lava o tulaga masani ona ou avatu i taeao faapenei. O le manaia ia o faletusi, o faleofu, e oo lava i le auaunaga pei ona ou taua le taua o le vaega lea o auaunaga i toe taimi i le olaga nei i vaega lea e faapena ona tautua i fale maliu. O i ina, o i ina e iloa ai le saili malo o lo tatou atunuu ma tagatanuu ua afifio mai a ua faaeaina e le Atua i pisinisi eseese. Faapena ai ona avatu le faamalo o lou aiga e mimita uma ai lava ia tatou ona ua faaeaina le tagatanuu Samoa, ofisa o loia, i ai foi ia doctor surgeries, ua i ai e tulai mai o fomai Samoa lava latou. Ua amata ona tulai mai i nei vaega. Faafetai tele lava. Faafetai i le saili malo o lou aiga ua manuia e o tatou fiafia ai, ia aemaise foi le faafeiloai ma le faaaloalo tele lava foi totonu o tatou ekalesia, o tatou nuu ia, pei ona oo atu le aufaigaluega a le Atua o galulue i lenei vaitau o le soifuaga. Faafetai o tatou nuu ia tatou te potopoto ai. Faafetai, faamalo lava o tatou aiga foi. Viia lava le Alii. O fea lava o e mafuta mai ai, luga o tofaga, ia faapena o nisi o gasegase i totonu o maota o tagata matutua, faapena ona faafeiloai atu pe afai o ki foi lau laau, lau leitio, pe silasila mai foi tulaga faaneionapo. Faafeiloai atu le Toe Tepa i le aiga ia te oe lena. Afai ta e taunuu mai i Aotearoa nei, ia, faapena lava le soifuaga le malulu o lenei atunuu, ae faafetai i le Atua na te tausi i lo outou soifua. ma lo tatou ola. Faafeiloai atu le polokalame nei ma o le Tinā i o tatou aiga uma lava. Soifua manuia. O le upu a le Atua ua fia avatu lenei taeao mo tatou aiga ma i tatou uma lava. O le tusi masani le muamua Korinito o lona mataupu e 13, o le taua o le alofa. Ua sili le lelei o le alofa, ia o se feau foi, po o se faamanatu mo i tatou le taua o le alofa. Fai mai, afai ou te tautala i gagana a tagata, atoa ma agelu, ae leai so'u alofa, ua avea a'u ma apamamea ta'alili, po o se suma e palo tagitagi. Afai foi o ia te a'u ona Perefetane, ma le iloa o mea lilo uma lava, ma le malamalama uma lava. Afai foi ia te a'u le faatuatua uma, e aveese ai mauga, ae leai so'u alofa, ou te le aogā lava. Afai ou te tufutufaina atu o'u mea uma, e fagaina ai matitiva. Afai foi o tuuina atu lo'u tino ina ia susunuina, ae leai so'u alofa, e leai lava sona aogā ia te a'u. Fai mai, e onosa'i le alofa, e agamalū, e lē losilosi le alofa, e lē mitamitavale le alofa, e lē faafefeteina, e lē amio matagā, e lē sailia e ia ana lava mea, ma faaitaita gofie, e lē faitauleaga ua tuuina atu mai e nisi, e lē fiafia i le amioleaga ae fiafia i le faamaoni. O le alofa e levatia mea uma, leai se mea e gata mai ai lona faatuatua ma lona faamoemoe ma lona onosa'i. Ona fai mai lea o le fuaiupu i mulimuli lava o lenei lava foi tusi, o le tusi le muamua Korinito o le mataupu e 13, o le fuaiupu mulimuli lava, fai mai, a o lenei, o le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa. O nā mea e tolu, a o le sili o nā mea, o le alofa lea. E o le upu lea po o se lagona o le toe tepa i le aiga pei lava ona avatu. E manatu lava i ai pea se sao o le toe tepa i le aiga i vaiaso Sa taitasi. E faamanatu atu ai i lou aiga ma lo'u foi aiga, o le Afioga Paia a le Atua, o le alofa. Fai mai e lelei mea uma, faatuatua, ioe, faamoemoe, ma le alofa. E fai mai o le sili o nā mea e tolu, o le alofa lea e afifi uma ai mea uma. A le amataina tatou polokalame manatua e ufitia i le ao pogisa i o tatou aiga ona o le valaau paia a le Atua. O le tatalo ia faamaise le Atua i outou aiga ma o tatou aiga. O le Atua lava tatou te mapu i ai. Pe i nisi e faimalaga atu, pe faimalaga mai i tatou atunuu pei o Samoa, po o fea foi aua o nisi o tatou aiga i Ausetalia, po o fea lava. O le tatalo ia faamaise le Atua ia utufia loimata maligi, tatou tutu i Afioga Paia a le Atua. I ai pea lo tatou faamoemoe i le ola e faavau i o tatou aiga, mai lou aiga i lou aiga, tatou te faamafanafanaai ma tatou manatua le alofa o le Atua o lo o i ai pea e ui lava ina tetea mai e pele i lou finagalo ma lou loto, ae tatou te loto tetele ua maea ona tapena le ola e faavavau mo oe ma au e auala i le toe tu manumalo o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. E ese le manaia o lea vaega taua pe a tatou vaavaai i ai. Fai mai o le oti o le faitotoa lea i le ola e faavavau mo e ua faatuatua ma talitonu i le Alii. Faafetai tele lava i faamaise le Atua i outou aiga ma o tatou aiga. O se vaega ua ou manatu i ai i lenei taeao, a o le i amataina le vaega lea, faafetai tele lava, le mafai lava ona faagaloina, faafetai faamalo matua, le tulaga masani, pei lava ona e silafia, faamoemoe lava, faapena foi ona onosai i lenei taeao, a, sai foi le momoliina o nai alo ma fanau, ia pei lava o le faamanatu masani a lenei polokalame, ioe, a le mafai lava ona fai se lotu, ia ae tatalo i tonu i le taavale, pau lava le mea e faamanatu tamaiti, ia, fai le upu, o le a lava le upu ua filifili e lou aiga. E ese le manaia, le a le upu ua, ua e totō ai totonu o le fatu o lou aiga, po o le a le mea e tauloto e tamaiti, po o le a le mea ia iloa le fanau. Aua fai mai lava le Afioga Paia a le, pe o tamaiti i le fale aoga, e aoaoina ai e faiaoga, ae fai mai o tatou a matua, o faiaoga muamua ia tatou aoao le fanau ia matatau i le Atua, o le amataga lea o le poto. Ae faafetai tama ma tinā, malo lava le onosai, seu faiaoga, ia seu teine fomai, ia o seu kamuta, ia o seu pule faleaiga, o le tama kuka, o le teine tausisoifua. Ioe, tatou te le iloa, na o le Atua na te silafia, a o le mea moni, o lena e i ou aao ma o tatou lima le manuia o aoga a le fanau. Faamalo lava le usipo, faafetai foi le onosai ma le faapalepale. E lava ona avatu lenei polokalame o le toe tepa i le aiga, po o le aoga amata, tulaga lua, kolisi, Iunivesite, po o fea lava le aoga o lo o alu i ai ia tamaiti. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei, aua o le ala lea o le polokalame lenei, o le va o matua ma fanau i itu uma lava, tino, loto, mafaufau ma le agaga. Faafetai tele lava matua. Nei taeao, ua ou fia aumaia se vaega lea e le fou i lau faafofoga mo nisi, ae e sui tausaga, tausaga uma e uma, maea lea tausaga, sau lea vaitausaga. E le tulou lava, e le o se faatonuga, tulou, na ni faamanatu ma ni fautuaga mo tatou aiga uma lava, aua pei ona ou avatu, e eseese tausaga, e eseese foi aiga ma mea e tutupu ai. Nei taeao na ona ou faamanatu atu, o le a sou finagalo, pe o le mea e mafai ona e valaau mai i se taimi mulimuli ane, tala le tatou telefoni, e taua outou finagalo i le vaega lea o le nonofo faatasi. O a mea e lelei ai pe a nonofo faatasi pea matua ma fanau ia ua fai o latou taitoalua po o latou aiga, ia po o e foi ua fai galuega, a, o e ua galulue, o le vaega lea ua matutua, ia ua i ai a latou ua matutua ua mafai ona fai galuega. Pe o se mea e tatau pea ona nonofo faatasi matua i totonu o tatou fale, pe o latou e saili se mea e nonofo ai, pe o se faataitaiga afai o au, a i ai sau tama ua sau tama ua i ai ia sona faletua ua uma ona i ai lona aiga i ai se fale, e tatau pea ona matou, o a ni mea e lelei ai, o a ni mea e taua ma lelei ai le matou nonofo pea po o le tatou nonofo pea. A o a foi ni luitau ma ni tulaga e silasila totoa i ai o tatou aiga i le vaega lea. Aua ou te iloa, e i ai mea taua na o lo faamanatu lava, ae fafagu ai ia i tatou uma lava. Le uiga lea o se tala, e aoga lou tufa mai pe a tala le tatou telefoni. O le a se mea e lelei ai le nonofo faatasi pea o tamā ma tinā? O si a la tama ma po o si ona afafine, si a la tamatama lea ua fai sona aiga, ua i ai si ana fanau po o se tasi foi. O le a se taua o le nonofo mai pea tou te nonofo? A o le a foi ni luitau ma ni mea e tatau ai ona o laua ia, o laua ia e nonofo i lo latou fale po o le a lava se tulaga. I totonu o Niu Sila nei, manatua ona o le polokalame o lo o i totonu o Niu Sila nei, o lea la e tautala le polokalame ia i tatou. Faafetai tele, le mafai ona faagaloina o lo o faafofoga mai le tatou atunuu pele i Samoa i le tatou alaleo foi. Ae pei o lo o tulimatai ia totonu o Niu Sila nei ona o le olaga o lo o nonofo ai i totonu o Niu Sila nei. O a ni taua, a o a foi ni luitau ni mea tatou te silasila totoa i ai ma tatau ona tatou vaavaai i ai ina ia, auā o nisi nei o vaega e lelei, e lelei foi pe a nonofo mai, a, e i ai tāua e mafai foi i lea taimi ia o lo o vaavaai ia le fanau lea ia te oulua tamā ma tinā. O a faaitaitaiga lelei i totonu o lo outou aiga, ia pei o le faamatalaga, ia o ni mea ou te avatu e au ia ma lou faaaloalo, ia o le faamanatu lea i o i le lotu, faapena, ia o le tausiga o le fanau. E i ai taimi po o a ni feeseeseaiga o lo o tulai mai, e faapena foi ona i ai oulua e fesoasoani atu i ai. Po o le, ona i inei i Niu Sila nei, e totogi fale e nonofo ai. E uiga la se faamatalaga, ia e tele le tupe, afai la o lo o faapena ona mafai i le taimi lea o lo o faapena ona outou nonofo ai, ona totogi laitiiti se tupe e tasi o lo o totogi ai lo outou rent, ia ae o lo o faapena ona sefe ai se tupe e o atu foi e taumafai ai se lumanai mo so latou fale. O ni faataitaiga, pe mafai foi ona faatau se latou taavale a o outou nonofo. O na nai manatunatuga ma ni lagona vaivai ia te au le tina e tufa atu i le tatou polokalame. O le ala lea aua ou te iloa, o nei mea iti uma lava e tāua i totonu o tatou aiga, e tatau ona silasila totoa manatunatu loloto i ai, o le a le tāua o lo outou nonofo ai pea. Ia e mafai foi, o lea e tuu le fanau po o le pepe ia te oe, tama ma tina, ia ae o e faigaluega. Pei o le uiga lea o le tala, e mafai ai foi ona o uma e faigaluega, po o le a lava, pei o ni nai faataitaiga lea e avatu, atonu, ae o le mea lea ou te iloa, e aoga ai, e mafai foi ona mo sina vaitau o le soifuaga. A o le i matutua, ia ona o atu foi lea ua maua se tupe e faasao mai i lea taimi, e o ai e faatauina so latou fale po o sina fanua, po o a lava fuafuaga faafaigofieina ai. Pe o positive ia lea ou te mafaufau au i ai, po o ni mea lelei atonu e tele lo outou silafia. Ae ou te iloa foi i le savaliga lea, e i ai foi ia faaletonu ma mea e tulai mai ai. A, e ou te iloa matuai toatele foi aiga ona o galuega foi e galulue ai faufautua, a, counselling. O i foi, ua i ai foi nisi o taimi, ia, ua o ese mai ai. Ua o ese mai, ua i ai tamaiti i totonu i i, a ua faapena, ia, ona tuu le toeaina, le tama ma le tina e vaai ia, ia tamaiti, ia fanau. Pei ona ou avatu, tonu o lua vaiaso talu ai, ma le faaaloalo tele lava, sa ou talanoa atu ai i le vaega lea o le pele tupe ma le o atu le i le casino. O le mea moni lava e le o se tala ane, e ai e ua tausi lava e se tama ma se tinā ia le fanau, ia ua o ia matua i taaloga ia i nofoaga ia. Pei o le uiga lea, o mea ia ou te lagona, e afaina ai le aiga, aua o pei o lea ua tuu mai foi le avega i nai matua e vaaia le fanau, ae o ese atu e faatino ia tulaga. A le o lea foi, ou te lagona foi o nisi o taimi, ua faamoemoe lava foi, atonu tulou, o le upu e to ia te au, po o faapaie ai foi le isi, tulou lava, faalagolago lava i matua e tausia, ia a ua le sailia ai se galuega, a, pei o le tulaga lea. Ou te lagona o nei mea uma, e i ai itu lelei, i ai itu lelei e mafai ona galulue e sefe le tupu mo le lumanai, ae i ai foi nisi taimi o le a faapalepala ai pea, a, ia ona faapena lea, pei ona avatu le faataitaiga lea. Ia o lena foi, ia e faapena ai lava o fanau, a, fanau pei o le tele o taimi, ia o le a le tausia fanau, a o le a tuu pea i le tama ma le tina. E i ai itu lelei i lou lava iloa, ae i ai foi itu e le lelei ai, e tatau ona silasila totoa i ai ma tuliloaina i totonu o tatou aiga. E i ai le faautauta ma le iloa, pei lava ona ou avatu, e le fou lau faafofoga, o tausaga tele foi ua mavae, sa avatu ai foi nei fautuaga ma se tala ia te au, pei ona ou avatu, o le faamanatu, tulou ma le faaaloalo, e le o se faatonuga, ae o mea o lo o tutupu i totonu o le tatou atunuu e vaavaai i ai. O le a tuu atu lau susuga Tiatia mo ta faasalalauga faapisinisi, ia ona toe foi mai foi lea faaauau le ta tala faafetai. Toe faafeiloai atu. O le faaopoopoga lava lenei o tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. Manatua o lenei lava polokalame ia na o le fagufagu lava, faamanatu i mea e tatau ma i lou lava lagona e aoga, fesoasoani foi mo tatou aiga. Ae o le mea moni o lo o ia te outou le tofa ma le faautautaga lelei, faafoeina ai le savaliga ma le manuia i totonu o tatou aiga. Ae na o se tufa atu lava lenei polokalame e faamanatu. Manatua e mafai ona e valaau mai, o le a sou finagalo i lea vaega ua ou faailoa atu. Pe i ai se taua o le nofo faatasi o matua ma fanau i totonu o aiga pe afai ua fai taitoalua ma fanau, e oo foi i le vaega matutua lea ua i ai galuega. O le a le mea e lelei ai le nofo mai i totonu i i o le tama po o le le ua matua ua i ai le galuega, nofo mai aua ua maua le totogi, fesoasoani mo tama ma tina. A o le a foi le mea e lelei ai le alu ese atu, aua ua atinae ai lona ia lava olaga. e mafai ona alu atu e sefe sana tupe, ia fausia sona fale pe afai e mafai. Ae faapena, o nei mea uma pei ona avatu, e i ai tu lelei i le nofo mai pea foi o se ulugalii i totonu i le fale ma le tama ma le tina, ae i ai foi itu e le lelei ai, aua pei ua faapalapala ai lava foi ia le, i le, le, le fanau lea, o lea ua faamoemoe ia tama ma tina, po ua le suea lava se galuega, a o lea ua iloa, ia o lea tulou. Ae pei o uiga ia aua tatou te alolofa uma lava i outou alo ma matou fanau, ma lau foi fanau, ia ae i ai e tulaga e lelei ai pei ona ou avatu, nofo mai mo se vaitau, ae sefe se tupe o le a galuega, fesoasoani i le tausiga o le fanau, ae o uma e galulue, a o lo o fesoasoani i ai matua o e o lo o talavou pea, maua le malosi e tausi tamaiti, e o faigaluega faaputu se deposit o le fale, fesoasoani mai foi ia tama ma tina i lenei taimi a o nofo ai mo le faatauina o mea, o mea uma. Ae pe ou te faamanatu i tu lelei ia, e i ai tu lelei, e taitai foi pei ona avatu, faamasani e o atu e lolotu pea ma faapena o tulaga uma taitai, aoao tamaiti, fanau o fanau, manatua o palealii, palealii o matua, ia, ia, ia latou fanau o fanau. Ia, tatou te fiafia, iloga e leai se isi o se matua o matua po o se grandparent, na te le iloa le alofa faavalea ia i tatou i fanau a tatou fanau. E ese foi lea ituaiga alofa. E aoga foi la lea taimi e te aoao ai pea i lea taimi, tatalo a le Alii, o le faitauina o le pi, o fesili a tamaiti, fai lava le tiute o le, o le grandmother ia a o nonofo mai. E i ai le lelei, a o nisi foi itu e le lelei, pei ona ou avatu faataitaiga avatu, e i ai foi mea faaletonu faapalapala ai lava le vaega lea i itu ia, ia aemaise foi o tulaga uma lava pei ona ou avatu e tuua ai le fanau, ae faapena ai ona o atu po o fea e o i ai, a ua le faatinoina o laua tiute. O le a se, le a sou finagalo i ai i lea vaega? Vili mai, vili mai faamolemole e faaali sou finagalo i lea vaega. O le a se mea e lelei ai? A o le a foi sou finagalo? O a tulaga e te finagalo ai e lelei e tatau ona o laua ia e atiae lo laua aiga ma ni mea e tutupu mai totonu i o tatou aiga. Tulou lava. O lea e tatalaina le ta telefoni e mafai ona e valaau mai ai. A o faatalitaliina se tatou valaau, ia, e i ai foi se isi vaega taua ou te fia talanoa atu ai nei foi taeao i totonu lava o tatou aiga. O le mataala lea o tamā ma tinā, o i tatou uma, pe o tatou, o tatou tagatanuu uma lava. I lenei taimi o alu savaliga e i ai outou alo ma tatou fanau, po ua fai ia ni uma na fai insurance o tatou, lea ua i ai le tatou valaau, faafetai, talofa lava ma le faaaloalo. Talofa lava lau Afioga i le faletua e. O le suafa ma le faaaloalo tele. O Togipau. Togipau, talofa, ia saunoa maia oe le tinā i se finagalo. Faafetai tele lava Eti mo le avanoa. E ese le matagofie o lata faalogologo i au polokalame i aso lua uma. Ia, o la'u faasoa atu i le taimi nei pei ona e saunoa mai, pe i ai se aoga o le nonofo faatasi o matua ma fanau. Ia, o le vaega muamua la lea ou te fia talanoa atu ai Eti. E i ai le aoga pe a faapea o matua foi ia ua matutua ua na o laua e tatau la ona i ai le fanau matutua e vaaia o laua ne i tupu ai se faalavelave, fesoasoani foi ia laua i le faiga o la mea taumafa, o a mea e manao ai. A o la i ai ia le fanau matutua e mafai ona fesoasoani i ai. A, ma le isi tulaga, e aoga foi, auā a faapea o tatou nei matua matutua, o lea e nonofo i fale o le housing, e taugofie. A, e mafai la ona nonofo ai ma le fanau lea, ia ma faigaluega, pe a lelei le fuafua, faaputuputu le seleni, a oo loa po o le a le finagalo o le Atua i matua matutua, ia na o loa lea o laua e faatau se la fale, atinae ai le laua aiga ma le laua fanau. E matagofie tele lau polokalame ma le fuafuaga. O lou manatu na i ai, e tatau na pe a faapea o matua matutua ua le mafai ua na o e aoga la le nofo ai e tausi, a uma loa po o le a le finagalo e alii, na o loa lea o laua e atinae laua aiga, fai se la fale nofo ai ma le la fanau. Ia, ma atinae le laua aiga e manuia ai foi laua a oo foi po ua fia omai le aiga o le tamā o le toalua ia, o atu i ai. A fia omai foi le aiga o le fafine ia, o atu i ai. A la ua mautū lelei laua i le taimi na nofo faatasi ai ma matua ia i le sefesefe. O au, e i ai lau ia'u grandchildren e toalua, e 7 tausaga o le isi a ua 10 le. E o la la matua e faigaluega uma, ae ou te sau ou te nofo ai e vaai pe a tuua mai le aoga. Seiloga foi la e oo i le weekend ua i ai la aso malolo, ia na ou alu foi lea i o i le fale o le housing lea ou te nofo ai. Ia, o lau faasoa atu na e ti ma le faaaloalo tele lava, faamanuia le Atua ia te oe ma le polokalame lenei aso. Faafetai. Faafetai tele lava Tony Pau. Ia pe o le lagona lea, o lena ua e faafofoga i saunoaga a le tatou tinā. E se le manaia, pe le uiga le aumai ai nei vaega. Auā e i ai ona aoga, toe tepa i le aiga. O le a se fafagu mai e lea vaega ia te oe ma lou aiga. E aoga tele o ni faamanatu lelei ia lea ua e faafofoga i le tufa mai foi a le tinā ia Togipau ma le taua. O i pei ona ou taumafai ai lava i lea vaiaso ma lea vaiaso, o a ni mea e tatau ona toe faatepa i ai i tatou i totonu o tatou aiga. O a ni faamanatu ma ni mea e tatau ona tatou uia ma silasila totoa i ai, auā e mavae atu lea tausaga. Uma atu lea augatupulaga i tatou polokalame lava lenei o toe tepa i le aiga. E ese foi la tagata ua soifua mai lenei vaitau e apalai i ai pe talafeagai i ai ia polokalame ia ma vaega ia pei ona tatou tautala i ai lenei aso. Manatua lea e tatala lava le tatou telefoni valaau mai pei ona ou avatu e i ai taua, a i ai foi ni luitau ma ni mea e tulai mai i le tulaga lea pei ona ou avatu. O lea o lo o talaina lava le tatou telefoni e mafai ona e valaau mai ai e faasoa mai sou finagalo i le vaega taua lea. O le tasi mea lelei ou te pei ona taua foi e Togipau, o le talatalanoa lea ma le fanau. Tele lava o taimi e i ai ia o tatou mea na tupuga mai ai totonu i Samoa, tonu o le vaega taua, tasi lea vaega taua, a o nonofo faatasi ai ia e talanoa ai i gafa o aiga. Pei o le uiga le tasi ia mea taua, i le gata o le o i le lotu ma le soifuaga o lo o nonofo ai lava i totonu o Niu Sila nei. A o taimi taua e faasoa atu ai le tamā, tulou lau, ma le tinā i le fanau i o tatou aiga i Samoa, ioe, o le mea na soifua mai ai i totonu o le aiga o le tamā, totonu o le tinā. E lelei ona taimi taua ia e faamanatu ai, o fea na soifua mai ai, o tuaa ma vaega uma taua. Ma vaavaai i Samoa i o tatou aiga i Samoa, aua e mavae atu tatou i lou lava talitonuga, a lea soifua ane outou alo ma lau fanau i Niu Sila nei, ia e moni, moni lava. E vaai foi lo latou faasinomaga i Samoa i le mea na soifua mai ai ma o tatou ola mai ai, i o tatou aiga i gafa o tulaga uma faapena, tatou aiga potopoto, ia, tulou lava o suafa matai, o mea uma faapena. Ou te manatu lava au, e taua mea uma na. O taimi taua ia a o nonofo mai i totonu ma mafuta faatasi, e tele le feau i tu uma lava pei ona avatu o lenei polokalame, o itu uma i le taua i le tino, loto, mafaufau ma le agaga. E aoga la i le olaga i aso faisoo, e faapena ona fesoasoani ai Iosefe le tupe pei ona taua foi e le tinā ia Togipau. Ae taua foi taimi e mafuta ai ma fanau, talanoa ai e soifua ane i totonu i o tatou aiga i Samoa. Ia, ma tulaga lava e tala atu i o gafa o tatou aiga, suafa matai, latou faasinomaga. O nisi o tāua ma lelei, ou te talitonu lava au, e aumai e le Atua i taimi faapenei mo i tatou e nofo ai mo tatou aiga. Faafetai, tulou lava. E tāua tele, ae pei ona ou avatu, e i ai itu ia e le atoatoa ai. O lo o talaina pea le tatou telefoni e mafai ona e valaau mai, faaali sou finagalo i le tatou polokalame, pei ona avatu ua e eseese uma lava lagona, e i ai tāua i lou finagalo, o lo o lava foi lou silafia. Po o le a se tulaga o i ai lou aiga i lenei taimi? Po o i ai lou aiga i le vaega lea ua ou avatu o outou nofo ma alo ma fanau, pe leai ua o latou. E manaia lava lou fesoasoani mai. E aumai sou finagalo e fesoasoani mai ai foi. Uiga foi o se faamatalaga pei ona avatu, tele ia o mea lelei ma mea aoga e mafai ona fesoasoani ai mo i latou. Ia, ae e i ai foi faaletonu ma mea pei ua faamoemoe lava, a, pe ua le tutū i o laua lava vae, a, tulou lava o le faa-Peretania, lona uiga ua faalagolago, faamoemoe lava ia tamā ma tinā i mea uma. Ia, a ua le, tulou lava, ua le amata ona fuafua ua matutua ua i ai le fanau, tatau ona i ai le faautauta lelei ma fetuutuunaiga i totonu i le va lea o matua ma fanau, ia i laua lava foi o matua talavou, ma le atinae a o le fanau laiti ma le tausiga a. O nisi foi mea ou te iloa e foi lea e le lelei ai, aua nisi o matua a nonofo faatasi ma fanau, ia pe tauaimisa mai ia le ulugalii talavou lea a. Ia, ta te iloa uma pe oso atu loa, tulou lava le tamā, ia ua au i si ona afafine, a. Ia, pe faapena foi ona oso atu le tinā. Ae pei o nai mea ia ou te manatu au a o mea e tutupu. E leai lava se aiga e le i ai ni taimi e i ai luitau, ia pe oso atu foi le tinā ma au i si ana tamatama, ae tuulafoai i le pele a le isi ulugalii, o lea ua fai ua nofo tane ma isi au tama. Pei o mea ia e tatou te vaavaai i ai, a, i tulaga uma. Ia, o le a le tulaga i ai? Pe e te faaauau i si ou alo ma si au tama, pe a tupu mai ni pefea faapea i totonu o tatou aiga. Pei o vaega ia ma le faaaloalo tele lava. Ua ou toe aumai ai lenei vaega e talanoa i ai. Afai o i ai, ia lava le ia i tatou, tulou ma le faaaloalo, le onosai ma le faapalepale. Pei lava ia te au lava ia, e masani ona ou avatu. Afai foi ua nofo tane mai, pe faiāvā foi, faapena, ia, se tasi i outou alo ma lau foi fanau. Ia tatou alolofa la i ai, a. Pe o tasi o vaega e tutupu i totonu i o tatou aiga, pe afai o tatou nonofo faatasi ma outou alo ma lau fanau. E i ai taimi ua feeseeseai, o fea e te tu ai i lea taimi? Pe o le faamanatu lea, toe tepa i le aiga. Ia e manatua, o le pele foi a si tamā ma si tinā le la, si a tama lea ua ia te oulua. Ia o le faamanatu lea toe tepa i le aiga, ma lou faaaloalo tele lava. Ou te fafagu pea ma lou faaaloalo, tulou, tulou lava. Manatua, pei o le tasi lea mea ou te manatu au i ai i le nonofo faatasi. Pe tauaimisa mai, o ai e te tu i ai? Afai ua nonofo mai, ia maua ia te i tatou le alofa ia te i laua uma lava. Manatua foi, o le pele a le tamā la ma si ona toalua si o la tama teine. O le pele foi e tamā ma tinā, ia si a la tamatama, lea ua ia te oulua nei i lalo o la oulua vaaiga. Lona uiga, ia i tatou lava ia. Ia, o mea ia silasila, ae pei o luitau ia. O lea ou te iloa, tasi ia luitau po o challenges i totonu o aiga i le nonofo faatasi. Ae manaia, e manaia pei ona ou avatu e i ai ia mea lelei, positive, nonofo lelei, atinae ia te oulua foi ma au foi ia e faatonutonu folau ma fesoasoani atu. Aua o oulua ma au, lea ua uma ona savalia le tele o tulaga ia o le olaga lea e i ai. Atonu o lea o tatou lea ua muamua savalia le auala lea. O lea la ua nofo mai le fanau, ae mafai i se tatou tala ona faufautua ma fesoasoani atu i le savaliga o le olaga faigata. Ia te au lava ia na o le faamanatu ma le faaaloalo tele ina ia Aua o le mea lea lea ou te iloa tasi lea faafitauli ona e faapena ona faaauau lava nisi o taimi. Ae manatua, e pele foi i nai matua le ua nofo tane mai po o le ua faiava mai i totonu o lou aiga. Lea ua tou nonofo faatasi. E ala ona fai atu lau tala lea, ona o lea i totonu o le tatou fale lea e nonofo faatasi le tatou aiga. O lea e talaina le tatou telefoni, mafai ona e valaau mai i sou finagalo i lenei vaega tatou te fetufaai ai i lenei taeao mo le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Po o sologa lelei mea uma i totonu o tatou aiga. Lelei. E mafai foi ona tatou fesoasoani atu ia te i laua e mafai ona aumai ia te oulua e te lua, ia te au lava ia, e mafai ona fesoasoani atu, e mafai ona lua vaaia ia le matua lava ia, tulou ma le faaaloalo, i ai le faautautaga lelei, e mafai ona lua vaaia ia se seleni o lo o taumafai i ai, tulou, e teuina mo le fesoasoani mo aiga. E manaia ia, e mafai ia outou nonofo, sefe ai se tupe, faatau ai se taavale, mea uma lava, e le toe tau faamatalaina. Ae ua ou toe faatepa i lea vaega taua, o le taua ma le lelei o le i ai le taimi e nonofo mai ai fanau i i, a o tapena lo laua aiga ina ia mafai ai ona faataunuuina se fuafuaga, faatauina se latou fale, pasi fanua, mafai ona i ai nisi fuafuaga, i ai se taavale, manaia fesoasoani e sefe ai se tupe, e eseese uma lava fuafuaga a aiga. O le lelei lea ma le aoga, ae pei ona ou avatu, e i ai foi le itu e le lelei ai, ona o le a faatamala ai pea le fanau, ia ma faapena ona uia o nisi auala, tulou lava, o le lē faautauta e lelei, a, ma ua faapena ai ona i ai le vaega lea, pei ua tuu ia tamā ma tinā ia le avega mamafa e tauaveina, a, ae ola saoloto lava ona o le olaga o ulugalii talavou. A o le faamanatu a le Toe Tepa i le aiga i lenei taeao, o lo o ia te outou le silafia ma le iloa, ma i tatou uma lava ma le faautauta e lelei e vaavaai ai i ia itu aoga mo tatou aiga. Valaau mai o lea e i ai le avanoa, 3771593 o le tatou polokalame foi ona faaali mai sou finagalo i le itu lea, pe i ai se taua o le nonofo pea o ulugalii talavou ma matua, ia pe i ai foi se tulaga e te silafia e le taua ai le mea pei ona ou fai atu, a femisa'i, ia ua le ulugalii talavou, ia ua faaituau matua, ae pei o le fafagu ina ia tumau le alofa pei ona ou avatu ma tulaga o mea lelei e tele e tatau ona faamanatuina i lea taimi o nofo faatasi, o le talanoa i ai ina ia manuia o latou aiga, ma ia faapena foi o lo o vaaia ai foi fanau a fanau. O le faataitaiga lelei o lo o avatu e matua matua, o lo o vaai i ai le ulugalii talavou lea, se uatalii, se uafafine, se autama, ma lona toalua, o lana tane, ina ia faapena ona savavali ina ia manuia o tatou aiga. O le faamanatu o le Toe Tepa i le aiga, o mea uma lava, e manuia lava o tatou aiga. O le finagalo lava ia o le Atua pei ona ou avatu, ia manuia o tatou aiga. A o outou ao ma o tatou lima o lo o i ai faataatiaga o mea uma. E le savaliga i le olaga o lo o tatou i ai nei, tatou te faafetai i le Atua. Tonu lenei atunuu ua e alaala ma ou nofo ai Niu Sila. Ese le matagofie o mea o tapenaina e le Atua. O aoaoga a nai fanau pei ona ou avatu. Tapenaina, ioe, e leai faapea tala foi nisi o taimi e faigata, e matua moni ma faamaoni o faigata le tau o le soifuaga. Ae ou talitonu o lo o i ai le alofa o le Atua, faatonutonu folaua'i tonu i outou aiga ma lou aiga, ina ia manuia mai ai le mafaufau tonu e fuafua ai o mea lelei mo le manuia i lumanai. Tulou lava. E lelei lava i o tatou aiga ona tatou mataala. Mataala, aua o mea ia e auala mai ai nisi uiga mataga ma le agai tonu o tatou aiga. Pe a le i ai le faautauta lelei ma fuafuaga lelei, i le va o matua ma fanau. O le fautuaga foi a i ai nisi o fanau, tulou lava o aiga talavou o lo o faapena ona outou nonofo ma nai matua, ia o le tatalo lava ia i ai pea le filemu o le Alii. Faafetai i la outou tausiga. Tasi lea mea ou te iloa, faafetai o lea ou te iloa e i ai ia aiga o lo o nofo faatasi ma tausi o latou matua. Faafetai i lo outou agalelei. O le mea lea ou te iloa foi o tatou tagatanuu Samoa, o le nofo faatasi o matua ma fanau ma latou fanau. Lea ou te iloa e i ai aiga, tusa e toatolu aiga lea ou te iloa, e ese le alolofa o alo ma fanau i o latou matua. Faafetai tele lava. Lagona i lenei taeao ia i ai le filemu o le Atua i totonu o tatou aiga. Tele ia tausi lelei e fanau i matua, lagolago fesoasoani i mea uma lava o lo o faia e matua i totonu o Ekalesia o aiga potopoto. Faafetai tele lava. Ia, Tiatia, ia, faafetai tele lava. Faatulou atu lava ona o le tale, ia ae faafetai. O le lagona le i lenei taeao o tatou aiga, ia maua le nofo lelei pei ona avatu. E i ai taua o le nofo matua ma fanau, ae i ai foi luitau. Ae faamoemoe i le alofa o le Atua e manuia ai o tatou aiga. Pei ona ou avatu i taimi taua e aumai e le Atua. A ia tatou mataala foi, auala mai ai nisi o faaletonu i le va o matua ma fanau. A o i tatou tatou te mataala i itu ia, tatou te vaavaai i ai, totonu o tatou aiga i Niu Sila nei, pe patino lava, ona e pei o totogiina o tatou fale o mea e nonofo ai ma tulaga faapena. O le ala lea e tuliloa ai e le polokalame lea vaega. Ia ae faafetai tele lava mo le taliaina o totonu i outou maota ma laoa. Tatalo lava a i ai se aiga ua aoga i ai lenei polokalame i lenei taeao, ia viia lava le Alii. Faafetai tele lava ma ia manatua o le Atua o le Tama ia o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia mo lenei vaiaso sa o tatalo. Tapena e le Atua lou aiga ma lou foi aiga, ma ia viia lava le Atua i o tatou aiga. Faafetai Tiatia,